Right, in this first session this morning, we're going to look at the fact that God knows everything. En la primera sesión de esta mañana vamos a estar mirando el hecho de que Dios lo conoce todo. And our text is in Psalm 147. Y nuestro texto va a estar en el Salmo 147. And follow along as Danny reads the first 5 verses. Y vamos a seguir la lectura de los 5 primeros versículos. Salmo 147 del 1 al 5. Alabad a Jehová, porque bueno es cantar salmos a nuestro Dios, porque suave y hermosa es la alabanza. Jehová edifica a Jerusalén, a los desterrados de Israel recogerá. Él sana a los quebrantados de corazón y venda sus heridas. Él cuenta el número de las estrellas y todas ellas llama por sus nombres. Grande es el Señor nuestro, y de mucho poder, y su entendimiento es infinito. This is a psalm of praise. Este es un salmo de alabanza. It begins with praise. Comienza con una alabanza, Great is our Lord. porque grande es nuestro Señor. And the reasons for this particular exclamation of praise is twofold. Y la razón por esta expresión particular de alabanza tiene 2 puntos. First, he is great in power. El primero es que Él es grande en poder. And second, his understanding is infinite. Y en segundo lugar, su entendimiento es infinito. In the Hebrew, it is plenteous in power, En el hebreo es que Él es mucho en poder, or a multitude of power. o una multitud de poder. In other words, God's power is a power that exceeds all created power. En otras palabras, el poder de Dios es un poder que excede a todo el poder creado. And his understanding is beyond all comprehension. Y su entendimiento va mucho más allá de toda comprensión. Now, for the first part of this psalm to be true, it would have to be so. Ahora, para que la primera parte de este salmo fuera verdadero, tiene que ser de esa manera. It would take an infinite knowledge and power to do what verse 4 says. Se necesita un conocimiento infinito y poder para decir lo que dice el versículo 4. It says he counts the number of the stars, Dice que Él cuenta el número de las estrellas and he calls them all by name. y llama a todas por sus nombres. We have no idea how many stars there are in the sky. Nosotros no tenemos ninguna idea de cuántas estrellas hay en el cielo. Scientists have built a telescope that sees way out into space. Los científicos han creado telescopios para mirar muy lejos en el espacio And they have sent satellites far into space. y han enviado satélites muy lejos en el espacio. And they have estimated that there are at least 1 billion galaxies out there. Y han estimado que hay como 1 billón o trillón en español de estrellas en el cielo. And each of those galaxies with millions of stars. De galaxias, perdón, y cada una de esas galaxias tiene millones de estrellas. And God has a name for every one of those stars. Y Dios tiene un nombre para cada una de esas estrellas. But the Bible says that God knows the number of hairs on your head. Pero dice también la Biblia que Dios conoce el número de cada uno de los pelos que tenemos en la cabeza. Now for me that doesn't take much time. Bueno, para mí eso no necesita mucho para contar los míos. 1, 2, 3, 4, 5 and he's done. 1, 2, 3, 4, 5 y ya, hasta ahí llegó. But if he can count the number of hairs on your head, he can certainly count the number of stars. Pero si Él puede contar los pelos de su cabeza, puede sin duda también contar el número de las estrellas. As we said yesterday, God is infinite in all of his attributes. Como ayer dijimos, Dios es infinito en cada uno de sus atributos. His essence is infinite, Su esencia es infinita. and so is his power and understanding. Y de igual manera es su poder y su entendimiento. One translation says this: it is without measure, it has no bounds. Una de las traducciones dice que no tiene medida ni tiene límites. In other words, there are no bounds to God's knowledge. En otra manera de decirlo, no hay límite para el conocimiento de Dios. And we can't comprehend that. Y ahora no podemos comprender eso nosotros. How can it be possible that God knows everything there is to know about everything? ¿Cómo es posible que Dios pueda conocer todo lo que se necesita saber acerca de todas las cosas? I have met people in this life who think that about themselves. Yo he conocido personas en esta vida que creen eso de ellos mismos. I once said to one man, I wish I knew as much about one thing as you think you know about everything. Yo le dije una vez a un hombre, yo quisiera poder conocer tantas cosas acerca de una sola cosa como tú crees que sabes acerca de todas las cosas.
Now back in verse 5, there's a description of God. Ahora, en el versículo 5 hay una descripción de Dios. It describes his essence Describe su esencia with these words, great is our Lord. con estas palabras: grande es nuestro Señor. It describes his power. Describe su poder. He is abundant in strength. Él es abundante en fortaleza. And it describes his knowledge. Y describe su conocimiento. His understanding is infinite. Su entendimiento es infinito. So here is the doctrine. Aquí está la doctrina. God has an infinite knowledge and understanding. Dios tiene un conocimiento y entendimiento infinito. Many scriptures speak to this. Muchas escrituras hablan sobre esto. 1 Samuel 2 verse 3 says, the Lord is a God of knowledge. En 1 de Samuel 2 dice esto, que el Señor es infinito en su conocimiento. In the Hebrew it is plural. En el plural, en el hebreo es en plural. A God of knowledges. Un Dios de conocimientos. In other words, all kinds of knowledge. De hecho, habla de todo tipo de entendimiento. He knows what angels know. Él conoce lo que saben los ángeles. He knows what men know. Él sabe lo que conocen los hombres. And infinitely more than that. Y es infinitamente mucho más que eso. And the reason he knows everything is because he knows himself. Y la razón por la cual Él conoce todas las cosas es porque Él se conoce a sí mismo. And that is to have infinite knowledge because God is infinite Y- in his essence. Y eso quiere decir que tiene un conocimiento infinito porque Él es infinito en su esencia. The knowledge of God in Scripture has various names. El conocimiento de Dios en las Escrituras se ve de varias maneras. In respect of things as they are now, it is called knowledge or sight. En la manera en que Él conoce en este momento se llama conocimiento o vista, visión. With respect to things in the past, it is called remembrance. En respecto a las cosas en el pasado se le llama recuerdos. In respect of things to come, it is called foreknowledge. Y en cuanto a las cosas que van a venir se llama conocimiento previo. But here's something that separates God from humans. Pero esto es algo que separa a Dios de los seres humanos. God not only knows all things, he understands all things. Dios no solamente conoce todas las cosas, sino que también entiende todas las cosas. A man may know his wife, but very seldom does he understand his wife. Un hombre puede conocer a su esposa, pero muy rara vez entiende a su esposa. There are people that know a lot, but they understand very little. Hay muchas personas que conocen mucho, pero entienden muy poco. Scripture often makes the distinction between wisdom and knowledge, Las escrituras con mucha frecuencia hacen la distinción entre el conocimiento y la sabiduría, or understanding and knowledge. o el conocimiento y el entendimiento. But God has knowledge and understanding. Pero Dios tiene conocimiento y entendimiento. He knows what to do with what he knows. Él sabe qué hacer con lo que él conoce. A man may know himself and yet not understand himself. Un hombre puede conocerse a sí mismo y aún así no entenderse a sí mismo. God therefore knows things that are unknowable to people Dios, por lo tanto, conoce cosas que no son conocidas por las personas, because he knows and understands himself. porque Él conoce y se entiende a sí mismo. And it is the knowledge of himself that makes him what Peter calls the ever-blessed God. Y es el conocimiento de sí mismo lo que hace lo que dice Pedro, que es el Dios bendito por los siglos. Without the knowledge of himself, he couldn't be blessed. Sin el conocimiento de sí mismo, Él no podría ser bendito. Logically, you can't enjoy anything unless you understand it. Lógicamente, nosotros no podemos disfrutar de nada a menos que lo entendamos. There was a movie that came out a few years ago, and I can't remember the name, but after the movie was over, a friend asked me, "Did you enjoy the movie?" Hay una película que surgió hace un tiempo atrás, y yo no recuerdo exactamente el nombre, el título de la película, pero después que se terminó, un amigo me preguntó que si yo había entendido esa película. And I said, "No, I didn't understand it." Yo le dije, no, yo no la entendí. I think the movie was called Inception or something like that. What? Inception. Inception. I don't know. Bueno, se llamaba Inception la película. I like a movie if a lot of people die. La película murieron muchas personas. That's what makes a movie good for me.
Y eso es lo que hace que la película sea buena para mí. But if it's deep and I have to think a lot, I don't enjoy it. Pero si es profunda, yo tengo que pensar bastante, no la disfruto. And that's generally true of all of us. Y eso es así generalmente para cada una de las personas. And to the extent that we understand something, we enjoy it. Y en la medida que nosotros entendemos algo, es que lo podemos disfrutar. God perfectly knows and understands himself. Dios se conoce a sí mismo de manera perfecta y se entiende a sí mismo. And therefore, he's perfectly happy in his knowledge of himself. Y por lo tanto, Él es perfectamente feliz en ese conocimiento de sí mismo. Because God is perfectly enjoyable. Porque Dios es perfectamente disfrutable. God is the sum of all knowledge. Dios es la suma de todo conocimiento. So the more we know God, the more knowledgeable we are about other things. Así que mientras más conocemos a Dios, más conocimiento tenemos de las otras cosas. This is how God works. Así es como funciona Dios. 400 years ago, the Puritans went to school, and no matter what they studied, it was to understand God better. Hace 400 años atrás los puritanos iban a las escuelas y sin importar qué asignatura ellos estudiaban, tenía que ver con conocer mejor a Dios. So they studied astronomy so they understood what a magnificent creator God is. Entonces, si ellos estudiaban astronomía, era para comprender cuán magnífico era el Creador. They studied mathematics so they could see what a logical, orderly God there was. Ellos estudiaban matemáticas para ver ese Dios que tenía tanto orden y lógica. They studied anatomy so they could see the beauty of God's creation. Ellos estudiaban la anatomía para descubrir la belleza de la creación de Dios. But all of that was simply so that they understood God better. Pero todo eso era simplemente con la meta de comprender cómo era Dios. Now you ask, why is it necessary that God know himself? Bueno, y ustedes preguntarán, ¿por qué es necesario que Dios se conozca a sí mismo? Because without the knowledge of himself, he couldn't govern anything. Porque sin el conocimiento de sí mismo, Él no podría gobernar nada. Without the knowledge of his own holiness, he couldn't prescribe laws for us to live Sin by. el conocimiento de su propia santidad, Él no podría prescribir las leyes para gobernar a las personas. Without a knowledge of his own nature, he couldn't order a proper worship suitable to that nature. Sin el conocimiento de su propia naturaleza, Él no podría ordenar una adoración que sea compuesta y de acuerdo a su propia naturaleza. Here is something very important to understand about worship. Aquí hay algo bien importante que debemos entender en cuanto a la adoración. All worship must be suitable to the nature of the object of our worship. Toda adoración tiene que corresponderse con la naturaleza de ese objeto de nuestra adoración. Worship is to be suited to God's nature, not to ours. La adoración tiene que corresponderse con la naturaleza de Dios, no con nuestra naturaleza. So God must know his own authority, whereby his worship must be enacted. Así que Dios tiene que conocer su propia autoridad por la cual se emite esa adoración hacia Él. He must know his own excellence so that worship can be suited to it. Él debe conocer su propia excelencia para que la adoración se corresponda con Él. God is very specific in the scriptures how he wants us to worship him. Dios es muy específico en las escrituras de cómo nosotros debemos adorarlo a Él. So he must know his own glory so that worship can be directed for his glory. Así que Él debe conocer su propia gloria para que nuestra adoración sea dirigida a su gloria. If he didn't know himself, he couldn't punish anyone Si Él no se conociera a sí mismo, Él no podría castigar a nadie. because he wouldn't know what was contrary to himself. Porque Él no conocería entonces aquello que sería contrario a Él mismo. He wouldn't know what was a contempt of him. Él no sabría qué le satisfacería a Él. He wouldn't know what was an adoration of him. Él no sabía lo que sería una adoración a Él. He wouldn't know what was worthy or unworthy of him. Él no sabría lo que sería digno o indigno para Él. Something interesting about the very word worship. Algo interesante acerca de la misma palabra adoración It's from an old English word that means worth. es de una palabra antigua del inglés que quiere decir valía, valor. Literally, the worship service is our opportunity every week to show God how much we think he's worth to us. De hecho, cada domingo en la mañana, la adoración es un tiempo para nosotros mostrarle a Dios lo que nosotros creemos de cuánto Él es digno de nuestra adoración. So I'll ask you this question, and I don't expect you to answer. Entonces yo le haría esta pregunta y no estoy esperando una respuesta.
if you were God, how worthy would you think you are based on how you worshiped him last time? Si usted fuera Dios, ¿cuán digno usted cree que usted sería basada en la idea de cómo usted lo adoró la vez anterior, la última vez? Now this gets down to practical things. Y esto se resume en cosas prácticas. For example, being on time Por says ejemplo, something. Por ejemplo, llegar a la hora que se indica, eso dice algo. We sing, worthy is the Lamb. Nosotros decimos, digno es el Cordero. I don't know how God could feel worthy. He's not even worth showing up on time for. Yo no sé cómo Dios podría sentirse digno si ni siquiera se llega a la hora que debemos llegar. How we dress for worship says something to him about how worthy we think he is. La manera que nos vestimos para la adoración a Dios dice también algo de cómo nosotros pensamos de cuán digno Él es. I told you that I have a daughter. Yo les dije que yo tenía una hija. She's the most beautiful girl in the world. Ella es la muchacha más linda del mundo. And that's true whether or not anybody else thinks so. Y eso es así, aunque más nadie piense de esa manera. One day, the doorbell rang and I answered the door. Un día sonó la campana de la puerta y yo abrí la puerta And there was a young man there. y había un joven allí And he had his pants down around his knees. y él tenía su pantalón bajado casi hasta las rodillas And he hadn't shaved. y no se había afeitado And I looked him up and down. y yo lo miré de arriba abajo And he says, hey, dude, I'm here to pick up your daughter. y él me dijo, estoy aquí para recoger a tu hija. I said, not dressed like that, you're not. And I slammed the door in his face. Yo le dije, no vestido de esa manera, le tiré la puerta en la cara. And my daughter was standing behind me and she, Dad! Y mi hija estaba detrás de mí y me dijo, papá. I said, Michelle, Yo le dije, you are worth too much to put up with that stuff. yo le dije, Michelle, tú tienes mucho más valor para tener que estar tratando con esas cosas. You don't ever have to settle for that kind of behavior. Usted no tiene que conformarse con ese tipo de conducta. Why does God have to settle for that kind of behavior? ¿Por qué Dios tiene que conformarse con esta conducta? We think God should have to put up with anything. Nosotros pensamos que Dios tiene que conformarse con todas las cosas. This is not just a friend of ours, this is the God of the universe. Él no es solamente un amigo nuestro, Él es el Dios del universo. And he's worth much more than we ever give him. Y Él vale mucho más de lo que nosotros le podemos dar. When I go out to preach, I always wear a coat and a tie. Cuando yo voy a predicar siempre uso un traje y corbata. It's because I think that's what God is worth to me. Porque yo creo que eso es lo que Dios vale para mí. And I've gone to churches where they have a casual contemporary worship service. Y yo he ido a iglesias donde tienen un servicio que es casual, contemporáneo. And people will come up to me and say, well, you don't have to dress like that for us. Y las personas vienen a mí y me dicen, tú no tienes que vestirte de esa manera para estar aquí con nosotros. I said, that's right. I didn't dress like this for you. Yo le dije, muy bien, exactamente, yo no me vestí así para ustedes. I dress like this for God. Yo me visto así para Dios. I want to say to him, this is how much you're worth to me. Yo quiero decirle a Él, esto es lo que yo creo que vales para mí. Think of all the ways that we could say that to God better than we do. Piensen en todas las maneras posibles que nosotros podemos expresarle eso a Dios de cómo nosotros lo hacemos. One is being on time. Una de ellas es llegar a la hora que se debe llegar. Or try this one, O bueno, intenten esta, being early. llegar temprano. It's not a sin to be early. No es pecado llegar temprano. To dress nicely. Vestirse de manera adecuada. To get enough sleep the night before that you don't fall asleep during the worship service. Dormir suficiente la noche anterior para que no se queden dormidos en el servicio de adoración. To not talk during the service. No hablar durante el servicio. You know, if someone invited me to their house for dinner and I was late and dressed like a slob and all I did was talk about myself, you'd think I was rude. Si alguien me invitara a mí para comer en su casa y yo llegara tarde y vestido como un desastre y lo único que haría sería estar hablando de mí mismo, ustedes pensarían que yo soy rudo. We do that in God's house. Bueno, no hacemos eso en la casa de Dios. We come late, we dress slovenly, and we talk about ourselves the whole time. Si llegamos tarde, nos vestimos mal y estamos hablando todo el tiempo. Well, enough about that. Bueno, suficiente con eso ya. Scripture says that God knows the thoughts, Dice la Escritura que Dios conoce los pensamientos, He knows the heart, conoce el corazón and He knows all the intentions of men. y conoce todas las intenciones de los hombres. Nothing is unknown to Him, Nada es desconocido para Él. and that scares me. Y eso me asusta.
He knows what I'm thinking. Él sabe lo que yo estoy pensando, He knows what's in my heart. sabe lo que hay en mi corazón And he knows what my intentions are. y sabe cuáles son mis intenciones. That scares me. Eso me asusta. I don't want him knowing that much about me, Yo no quiero que él sepa tanto sobre mí, but he does. pero él sí lo hace. And he loves me anyway. Y él me ama de la misma manera. They say that the one who loves you most is the one who knows you best and loves you anyway. Dice que aquel que te ama más es aquel que te conoce mejor y aún así te ama. Now, let's ask and answer some questions Pero about this. vamos a hacer y responder algunas preguntas en cuanto a esto. First of all, how is it that God knows all things? En primer lugar, ¿cómo es posible que Dios conoce todas las cosas? Well, God knows all things because he's ordained all things that come to pass. Bueno, Dios conoce todas las cosas porque Él ha ordenado que todas las cosas ocurran. His knowledge is based on his decrees. Su conocimiento está basado en sus decretos. God knows what his decrees are, Dios sabe cuáles son sus decretos and he knows what his will y is, sabe cuál es su voluntad and therefore he knows y everything. por lo tanto Él lo conoce todo. God must know all things because he's ordained all that comes to pass, Dios debe conocer todas las cosas porque Él ha ordenado que todas las cosas lleguen a ocurrir. and nothing frustrates his will. Y nada frustra su voluntad. He knows what will happen for all eternity. Él sabe lo que va a ocurrir en toda la eternidad. A good example of this is Jonah. Un buen ejemplo de esto es Jonás. God said, I want you to go to Nineveh and preach. Él le dijo, yo quiero que tú vayas a Nínive y prediques. Jonah said, nope. Jonás dijo, no. So Jonah got on a boat and he went as far to the other end of the earth as he could go. Entonces Jonás se subió en un barco y fue tan lejos como él podía a la otra dirección contraria. So God exercised his will. Entonces Dios ejercitó su voluntad. Jonah exercised his will. Jonás ejercitó su voluntad. And what was the result? ¿Y cuál fue el resultado? Where did Jonah end up? ¿Dónde fue que terminó Jonás? Nineveh. En Nínive. Nothing frustrates God's will. Nada frustra la voluntad de Dios. Nothing frustrates his will, and that's why everything happens just as he planned it. Nada frustra su voluntad y por eso es que las cosas ocurren como Él ha planificado. Once God has decreed something to come to pass, it could only be frustrated by someone greater than God. Una vez que Dios ha decretado que algo ocurra, la única manera posible que sea frustrado es por alguien superior a Dios. Who would that be? ¿Quién sería esa persona? Who is greater than God? ¿Quién es mayor que Dios? So who can frustrate his will? Así que ¿quién puede frustrar su voluntad? God's power is unlimited. El poder de Dios es ilimitado. Now here's one big way in which God and men differ. Y esto es una manera bien grande en la que los hombres y Dios diferimos. God's knowledge of his works precede his works. El conocimiento de Dios sobre sus obras precede a sus obras. Man's knowledge of God's works follow his works. El conocimiento de los hombres de las obras de Dios van después de que Dios haga sus obras. God's knowledge does not rise from things as they are, El conocimiento de Dios no surge de las cosas cuando son, but because he wills them so to be. sino porque es su voluntad de que esas cosas ocurran. So God's decrees are not based on what he knows will happen. Así que los decretos de Dios no están basados en aquellas cosas que Él sabe que van a ocurrir. God's knowledge of what will happen is based on his decrees. Lo contrario, el conocimiento de Dios de las cosas que ocurren están basadas sobre sus decretos. Here's another difference. Esta es otra diferencia. The knowledge God has does not have the effect on him that knowledge has on people. El conocimiento que Dios tiene no tiene ese efecto sobre Él que el conocimiento que tenemos nosotros sobre nosotros. Paul tells us that knowledge puffs up. Dice Pablo que el conocimiento envanece. It tends to make us proud of what we know. Tiene la tendencia de hacernos orgullosos mientras conocemos. It's a given that teachers struggle with pride, Es algo dado que los maestros tienen que luchar con el orgullo. but that's a perception that people have that teachers are arrogant because they know so much. Pero esa es la percepción que tienen las personas de que los maestros son arrogantes porque conocen tanto. That's not true of God. Eso no es así con Dios. Second question. La segunda pregunta. What are the practical implications of this doctrine? ¿Cuáles son las implicaciones prácticas de esta doctrina?
Well, first it means that nothing catches God off guard. Bueno, en primer lugar quiere decir que nada sorprende a Dios. He's never surprised. Él nunca se sorprende. Sometimes we have the impression that God is up in heaven watching us. Hay veces que tenemos la impresión de que Dios está allá en el cielo observándonos. And he's looking and he doesn't know what we're going to do. Y Él está mirando y no sabe lo que vamos a hacer. Okay, don't do that. Ok, no hagas eso. Don't do that. No hagas eso. Oh, Ah, you weren't supposed to do that. él no se suponía que hiciera eso. As if he's shocked and surprised. Como si eso lo hubiera a Él sorprendido. That's not God. Ese no es Dios. Again, remember, God is always the divine initiator, not the responder. Una vez recuerden que Dios es ese iniciador divino, no es el que responde a las cosas. Second, this means that God is always in control. En segundo lugar, quiere decir que Dios siempre está al mando, al control, Because he's decreed everything that comes to pass, ya que Él ha decretado todas las cosas que van a ocurrir. he just watches it happen exactly as he planned it. Él simplemente observa que ocurran de la misma manera que Él había planificado. God does not have his fingers crossed up in heaven hoping nothing goes wrong. Dios no tiene sus dedos cruzados allá en el cielo esperando que nada salga mal. Now, we ask questions like this. How could that have been what God wanted? Ahora nosotros hacemos preguntas como esta. ¿Cómo podría haber sido posible que eso haya sido lo que Dios quería? I saw on the morning news that here in Spring, Texas, a woman and her daughter died in a house fire. Yo vi en las noticias que aquí en Texas una mujer murió en un fuego en su casa. The father and two sons got out, but the mother and the daughter died. El papá y dos muchachas salieron, pero ella murió. And you could understand if the father was to say, how could that have been what God wanted? Y usted podría haber imaginado que el padre pudo haber dicho, ¿cómo puede ser posible que eso era la voluntad de Dios? How could God want my children's mother to die? ¿Cómo es posible que Dios hubiera deseado que la madre de mis hijos muriera? Here's the best answer I have. Esta es la mejor respuesta que yo tengo. I don't know. Yo no sé. I don't have to know. Yo no tengo que saber. That's up to God to know. Eso depende de Dios saberlo. And he may or may not reveal that to this father. Y Él puede que le revele o no le revele eso a ese padre. But it doesn't mean that it wasn't God's will just because we didn't like it. Pero eso no quiere decir que no fue la voluntad de Dios por el hecho de que no nos guste a nosotros. God saw his own son put to death, Dios vio a su propio hijo morir, murdered asesinado by wicked, evil men, por hombres malvados. and that was his will. Y esa era su voluntad. He had a greater end. Él, in it. él tenía un fin mayor. Third, this means that even when I don't understand myself, God understands me. Eso quiere decir, en tercer lugar, de que aun cuando yo no me entienda a mí mismo, Dios sí me entiende. Even when I don't know why I'm doing what I'm doing, God does. Incluso cuando yo no sé por qué hago lo que hago, Dios sí lo sabe. God knows my thoughts from afar, the Bible said. Dios conoce mis pensamientos desde lejos, dice la Biblia. And David said that that knowledge was just too wonderful for him. Y dice la Biblia que ese conocimiento era demasiado maravilloso para él. And lastly, it keeps our prayers from becoming a newscast. Y de hecho evita que nuestras oraciones se conviertan como en un noticiero. We talked about this last night. Anoche hablamos acerca de esto. You don't need to let God know what's happening in his universe. He already knows. Tú no tienes que hacerle saber a Dios las cosas que están ocurriendo en este universo, ya Él las conoce. So I have good news. Así que yo tengo buenas noticias. Someone really understands. Alguien realmente entiende And they understand infinitely. y lo comprende infinitamente. Something that young people often say to their parents, you don't understand. Algo que las personas jóvenes con frecuencia le dicen a los padres, tú no entiendes. Yeah, because your parents were never kids. Sí, porque bueno, como si los padres nunca hubieran sido niños. How could they possibly know what it's like to be young and not get along with your parents? ¿Cómo es posible que ellos no sepan lo que es haber sido jóvenes y no llevarse con sus propios padres? Because that's what they were like 50 years ago. Porque así era como eran ellos hace 50 años atrás. God understands Dios and he entiende has the power to do something about it. y Él tiene el poder de hacer algo al respecto. As the scripture said, God's understanding is infinite. Como dicen las Escrituras, su entendimiento es infinito.
All right, let's take a break and come back in 10 minutes. Ahora vamos a tomar un receso y regresar en 10 minutos. I will see you then. Nos veremos.